Hiniyak si Mami. Hiniyak si Mami. Hiniyak si Mami. Hiniyak si Mami. Are you rich? Are you rich? Bex, amo sa inyo to, Bex. Are you rich? No. My God. Ano naman na siyang Alison, dami. Don't cry. Ato, ako anon, hawidan. Gamay. Gamay. Are you rich? Hingilak. Don't cry. Don't cry. Don't cry. Sunod sila. Mamutaniga. Doy kayo mahulog. Do you have bugs? No. Patulog pa maglakaw. You have A lot of money in the bank. lot money in the bank. Mahulog. May, you have a position? You have lot money in the bank? No. What do you mean making rich? My rich is my life. Salamat ulit. What do you mean making rich? My rich is my life. Ang gaya. Tulog naman yan. Nabog, Lord. You have talami. Talami. Mami. Mami, talami. You have a position. You have lot money in the bank. What do you mean making rich? Hindi kayo, what do you mean Ato making sang rich? ihatod si Mami. No. Yan si Mami. My rich is my life. Mami. I-video sa ko, best. I-video sa ko, best. Matulog si Mami. Wala, lapog. Matulog si Mami. Ito. Matulog si Mami. Inday ka eh. Balik. Nahihilak. May, dili ta May. May, do you have money in the box? No. Damay. Ay, ato na ko si kulit ato. May, dili mo lakaw si Uncle Kuan. What do you mean? Nga naman na siya nga gilak. Hoy, nga na siya nga gilak. Dili mo lakaw si Uncle Rico. Silawa. Oh, silawa. Kining sila. Do you have money in the box? What do you mean making rich? What do you mean? What do you mean, Berit? What do you mean? You have a position? No. You have lot money in the bank? What do you mean making rich? My rich is my life. Hingilak si Gamay. My don't cry. Mami. Mami, don't cry, Mami. Mami, na si Daddy. Asa po ka? Daddy. Daddy. Ikaw po si Mami. Ikaw po si Mami. Sa pagta ni Lulu Chasing. Nanginig si Gamay. Anak ko mo. Anak ka mo. Si Kuan, oh. Sige sana. Yang Si iro. Benji. Naghilak si Mami Benj. Sabi di. Ayaw gilak, May. Dapat dagang gilim nun ang tamay. Zoom. Zoom in. Si Daddy. Daddy. Kuan ka si Daddy. Benji. Pawa, Benji. Dala to i-comfort si Mami. Pawa, Benji. Hello. Ato dayo. Ayaw magbigihan og kuan. Wait, Daddy. Salamay. Salamay. Tuon ako si kulit ng taron. Tawag man eh. Naasi ang Bukong tai. Paling ko, patindog ako, Bike. Ako ianak ng tiil ni Gamay para makalakaw ba? Sige, go. Garitsit na ba? Nga pa music mo. Ang music lover. We don't have money in our bank.
Maligsan ka. We don't have insurance. No po pa nila, Charles. Dala, may. Baka na binsi, mata. Hindi ka ba yan? Iuan, dade. Iana ba? Ano pa music ang... Halamay. Ana, unya buntag. Yun, oh. Yun, oh. May, puminawa ng musika mo, oh. Si Gamay ante. Dili mo tindog. Don't cry. Don't cry. Puminawa ng musika, oh. Don't cry. Nahubog naman to siyang kulit. Dagang kaagi sa life. Dagang kaagi. Dahil struggle. Dagang struggle. Daddy po kayo. Don't you cry lagi. Tonight. Tonight. Don't you cry tonight. Mayo? May. Magluto Don't you pag yan pag-abot. Gigutom ko, May. Don't cry lagi. Oh. Don't cry, don't cry. May. May, may. May, wala ka tayo. Big girls May. don't cry. May mo Fingers. no stroke. Ay sila. Ay sila. Wala ka tayo. Big girls don't cry. Don't cry. May mo po ka na stroke. May gamay. Dala, May. Big girls don't cry. Fingers don't cry. Talay, May. Dili na siya mutindo. Dili Dili na siya mutindo. Balahon na. Balahon. Sanay mo sa mo. Sanay mo papapari on dire. Tindog dira. Tindog dira. Gamay. Damplen. Damplen na to. Ala ba? Tala. Fingers don't cry. Nasi bibiyo sila mayo. Nasi Biboy. Biboy! Manispiras ba taugma? May, Manispiras. dala kay manispiras ta uma dito suka ni Uncle Rico. Sa balay pelikula boy. Sa balay pelikula. Dala. Boy. Sa balay pelikula boy. Hawidi kay me. Hawidi ba? Trabangi po ni kay dako biya kini mo asawa. Malis pero buta na ako. Kuya Richard, dala, idiretso sa la. Ayan. Para, idiretso na. Balahon ako. Aray. Ayaw, May. Ayaw, higda. Best, kuan best ka na. Flashlight. Light. Oh, flashlight. No. Wala ka. Nalubat na akong phone. Gamay. Ay sige dira. Ayaw, dili lagi. Uno. Once a strong, always a strong. Uno. Talamay. Ay, patulong sa balay naman. Big girls don't cry. Big girls don't cry. Big girls don't cry. May, you're not clean. Atra ka rin chimba. You're not clean. Sa balay ta, tala. Padlok sa Tindog ka dira. Ato una ko mapapahat daw. Tala, ato si Uncle Kurt. Ayaw na, hubog na si Uncle Rico. Tala, mahalog na siya. Balik ka itong bangko ka. Muli na sila. Ate, tala. Muli na sila. Bangko siya. Sa bangko naman. Muli na sila makulong. Tala, May. Tabangi, kuya. Kuya, sabay ko na Tatra. Oh, dilita, dita muli. Tara kay muli na sila makulong. Si Daddy. Daddy.
Music. Big girls don't cry. Don't cry, ha? Big girls don't cry. Music. Tala ka mulit ka dito sa kulong. Make it so bad. Ari tang bangko ni Richie. You don't cry. Nanay, Nag-aapas, nag-aapas. Mahadlok ko. Mahadlok ko. Magpakasip ka tanga dili. Mahadlok ko. Mahadlok ko, bes. Bes, mahadlok ko, bes. Hindi, hadlok. Mahadlok ko. Mama. Big girls don't cry. Sa tisaro na. Dili. Mahadlok ko. Sa tibiti dako